Lo uzegqume ngengubo apha, igama lakhe kuthiwa ngubhuti Xolile uta Xman. Ngumfana walapha eRhawa okanye eRhawa eBhongweni eKaladokhwe kweli phondo leMpuma Kapa. Lo mfana kuthiwa yi-Young Lion yalapha eKaladokhwe, uyaziwa ngabantu akazifihli, uhamba nomnye umfana. Lo mfana yena uzogqume apha, elakhe igama kuthiwa nguLukholo, abamthanda kakhulu bathi nguta I Believe. Naye ngowalapha eRhawa okanye eRhawa eKaladokhwe. Kuthiwa aba bafana indlela abayithanda ngayo icawe, kangoba umama wabo uyabathandazela ukuba bafumane abantu abarayithi abangazukwenza into ezimanyukunyezi nezimasikizi phambi kobuso bukaMvelinqangi. Baqhubekile umamakhe wathi, ndiyathandaza Mvelinqangi, ndisima ndingumama onesidima, ndime ngamazwi ekumizekeliso. Samjonga lo mfana uXman, sathi uXman unyulu mani. Siyambona abantu abangoosisi bathi, yho, ayisana inqabile indoda engazaniyo nomntu ongusisi efana noXman. Lalo mfana uta I Believe. Sibayale kakhulu abafana, sibayala ngamazwi akwizibhalo ezingcwele, siqhubekeka njengoko bekhuliswe ngecawe. Sathi bafana, liyatsho iBhayibhile ukuba ninganikeli amandla enu kumankazana. Bathi abafana, soze nanini na. Lo mfana uXman uthi uyaziqika-qika yena ebhedini yakhe kufakaze umbhede. Ude aqhubekeke lo mfana athi, ndiyaziqotha mna ebhedini yam, anaxesha laloo nto futhi and andifuni ntombazana futhi mna. Samjonga uta Xman sathi, heyi, abantu abangoosisi kufuneka bamhloniphe kakhulu lo bhuti lona. Uninzi lwabantu abangoosisi bathi kuthi mirha umbilini xa bebona uta Xman nobhuti I Believe, ngoba ngoobhuti abanesidima kakhulu, abenza izinto zisnacks eziphume ecaleni. Ufike umntu enezimbo ingathi mhlawumbi beyothiya okanye entlombeni mhlawumbi yohili. Abafana njengoko bengatshatanga, uye wathi omnye umfana ufuna umntu ongusisi oza kumphekela inxaxho, isigwamba, umqa, umcuku, ibe ngusisi ongazukumjonga emehlweni, amhloniphe kakhulu. Phambi kokuba angene kwigumbi alala kulo, uye wathi lo bhuti uta Xman, ndicela unkqonkqoze kuqala. Kuthiwa lo mfana upicotha kakhulu lona and uyayithanda futhi ihouse. Ebemele enye ingoma ethi hayi kunye nomninawa wakhe. Lo mfana umbona apha uta I Believe kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841. Elam igama Ndandendile kwageza indoda, ndilapha eRhawa okanye eRhawa eBhongweni kweli phondo leMpuma Kapa eKaladokhwe.